Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onárar muúntu kissú hotá share goittó mone hoór. Yián to goto haliya lóti, foór lóti kissú hotá fúnir, ferecani lager. Tóile ferecani lager de yián añáttu no, añí hár ek thaimot hotá yián hoói. Tóile iín añárar maa boinain ziín niki Arkanor bútore asé, accíl, duk faiyé, fiça háiye, mair háiye, zulúm hár. Tóile ítarare boóut age óite lóti e hotáganor uore accílam, honó uggúa insanóttun yián ehsas foida no. Hotá buzí faijjó niya? Añára age fiça háile háiyeri, ehóno fiça háir. Tóile báiyain, e video gán share goríba fottí ekzone. Kiyólla iín share goríyore fottí ek báiyaindor hanor mazé loizon zoruri beci. Añáráttu e hotágin ziyán niki añárar uore eéngorí zulúm ottisar soledde aziyattú boóut deri foijjonto añáráre zulúm gorát asé. Zulúm gorát asé yó, zulúm goréró. Tóile yían tó añáráttun, añára kessú no siní, mogor yá zodi fathi tákile yó, ehón zibá niki fathi asé, Arkan Rohingya Salvation Army, Arkanor bútore, íba Arkanottú no lore, Arkanor bútottu no lore yó, Arkanor bútore ham gorát asé. Añára ónoralla hoduggún niki kouwot dola goijjé, añára kouwot, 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 kouwot gorí gorí aziya 75 bosór foijjonto kouwotolla buli añára Rohingya koume Arkanor zobinor mazé théng no di. Tóile e hotágan hoitó sai, Arkanor zobinor mazé zodi no tákile, Arkanor zobinor mazé no óile, endilla fathi honó halote mo kouwot zurai faribó né? No faribó. Boóut dhoilla bodhoilla plan ókkol kélaiyóre endilla kouwot ókkol zura foré, kouwot dola gorá foré. Tóile añára Rohingya koumottúno kouwot no accíl, ehón kouwot kiyólla óiye? Arkanor bútore tákiyóre Arkan Rohingya Salvation Armye mehénnot goijjé de yiánolla buli aziya añára Rohingya koumottú kouwot Allah diyé de honó ekkán una nái. Allah diyé de honó ekkánottu una nái. Asé una, no táibo ki? Táibo, e hátgana. Tóile aró thaim asé no ni? Kouwot ódode ónno ni? Añára age maraiyó no cíki, mara no, hondilla no zaintam. Ehón uddúa añára fiça háiyore, añárar maa boinainnún Mogore lagai diyóre, aizai giyói hoódde yián, Bangladecót zairgói hoódde yián, Bangladec yián ki añár bafor dinna dec? Onorár bóli no hoóir. Añár ekkán dóro hotá hoiyóre hoiddúa. Tóile añár bafor dinna dec néki? Keén óiye de, añár maa óito fare, añár bóin óito fare, añár egana óito fare, añár koum óito fare. Endilla maiyafua, hámilola maiyafua, Arkanor murár bútore delivari óiye de, fua óiye de, tuáñra eddúrot eriyóre aigiyói hoódde, yián bicí thóp befar no ni? Íba hon femili, íba hon femilittú giyé de, morotfuain eriyóre, aijja murunge kermos gorí, murunge séki téki, murunge dóro gorí, endilla goríyóre maiyafua íbare giya goijjé buli hoór. Iín hondilla? Eé? Endilla begairot. Honnúa íba? Hone zormo diyé de maiyafua íbar feçot? Aññí yián sai. Uitaré bóle doiyos kuwa za, murubbi ókkole hoiyé de fúinni, uggúa nizor uggúa beçir hañsé modda masí zodi gaat mazé boiccé de zodi óile, íba ze beçattú zodi gairot no lage, ítare hoó de bóle doiyos. Toi ebar modda masí gaar boi no faredde endilla uggúa Añár beçi, tuáñr beçi. Aziya añáttu gairot no lagedde zodi óile, aññí doiyos noó néki? Aññí fua íba feçor mazé zormo di faijjí. Ar maiyafuwa íbare éddurottú eri añár foran basaibálla Bangladecót giyé goi hoódde, yián dhoóñr ekkán doiyosor alamot noó? Age na añára mara no cíki, mora no cíki. Añáráttu kouwot no accíl. Onoráre aziyattú homác age lóti onorá átiyar lowái, ó decóitta ókkol, átiyar lowái, ó noujuwan ókkol, átiyar lowái. Arkanor bútottu dhak maredde hotá, hotókkalor, hotókkalor tuáñra hátiyar átot noloi, aró nizor maa bóinainnún, añár maa bóinainnún Mogoré lagai diyóre. Tuáñrar foran tuáñra basai diyó zodde, tuáñrar foran basai keén goríba de? Tuáñrar foran basai ki goríba de? Hére báiyain, añára onorá endilla doiyosor sífot keén óigilam boidiya. Hére afsús. Onoráttu gairot no lage nóni? Onoráttu fen no fure nóni? Uggúa zindigi goijjí de, endilla ador muhábbotor uggúa maiyafua eriyóre zodi aigí goi de zodi óile, hére báiyain, dhoóñr ekkán ferecani lagedde, endilla ekkán hotá fúnilam. Tóile yíanor mazé añáttun e hotágin aiyédde, añára onorá zetodin néki nizor bútoror sífot ziyán asé, añárar nofsó ziyán asé, yiánoré zetodin néki añára kontról gorí nofarí, etodin foijjonto añárattún Arkanot tákile Arkanot fiçá há foribó, Bangladecót gile Bangladecót fiçá há foribó, duniyar ofisánot zaiyéna añárattú fiçá há foribó, añárattú zulum hátta foribó. Añára agottún nizor bútoror nostor loiyóre jihad gorí. Ho bosóror nostor loiyóre jihad goitté hoóidde. Ar hoto dinor onoráre, onorá zehón sompotti zurai nofaror, kouwot zurai nofaror, onorálla meénot goijjé dé, afore hábai, zukore hábai, bagor dhor, maincór dhor, ducmonor dhor, iín dhor ek kinare rakí onorálla meénot goijjé dé, añárálla meénot goijjé dé. Añárar báiyain dé, Arakan Rohingya Salvation Armyye eéngorí meénot gorí, eéngorí thal thal sór zaman onorálla né iín. Onorá keéngorí átot noloiyóre úde nizor otthúa nize dóri dóri Bangladecót keéngorí farai diyé faror? Éçe zor, kessú ARSA lati hoór, kessú dhahañitor lati hoór, kessú APBn fulicor lati hoór, háiyoré uçí failla failla, nofailla mori giyógoi. Óine? Ó baázi ól, añárar zindiganir thái, añárar zindigani honottót mazé cúndor óibo dé. Añára onorá ekkána goríyoré, matá dhemak diyoré, añára ekkána ehsas gorí sai dé, añára bafi sai dé. Toi añára nizoré nize zetodin néki boro buli buzí, zetodin néki añára nizoré nize buzóiya buzí, honó hálotot añára kessú gorí nofaijjúm. Toi añára endilla thaimor mazé añáráttu ki gorá foribó? Añára nizoré nize sóñço buli buzí, nizoré nize hom buzóiya buzí, ar zone hoódde yían fúniyoré, añára yían ham yían gorí saiyé na, kual bisari saiyé na. Aziya añáráttu eéngorí zulum ká há foittó, añára imandar, imandaroré zulum gorí fare né? Nofaré. Allah hoódde, tui zodi añár ikká zodi eggúa zodi hái mar hoódde zodi óile, aññí tolla doccúa hái maijjúm. Allar Rosúle zendilla hoiyé, endilla loiyóre, zodi Allar uzu tuwaijjo goríyoré, uggúa zodi hái maijjó de zodi óile, Allaye tuáñlla doccúa hái maribó hoór noní. Toi ze honókkan ham goríba, Allaré razi goríbolla goríba. Ze honókkan goríba de, Allaré razi goríbolla. Tó añára zodi Allaré razi gorí faridde zodi óile, ze honó hamot, Allah añárálla razi óibo noní? Allah zodi añárálla razi óile, añára zulúm noháiyum noní? Añáráre hókkol mikkáttu zulúmottú basaibó, biyaramottú basaibó, honókkan afot bifotottú basaibó, añáráre sarí mikkáttu basaibó noní? Añáráre ze Allaye banaiyé, e Allaye yían hoói diyé noní? Hére báiyain, añára onora hoçé así de, añára ki gorídde? Añárattú goríbar kessú asé né? Goríbar kessú nái. Ehóno thaim asé. Ehóno aññí onoráre e hotágin barbar hotá hoói, cíyar gorát táki, cúru óite akéri foijjonto. Aññí e hotágan abbar onorá buzó fán goríyoré abbar hoitó saidde. Añára onorá ziín niki Arkanor bútore así, onorá hátiyar lo hañdót. Ruáingga koumor fuain honnót asé dé, yíñot zaiyóre tuáñra hátiyar lo. Tuáñrare hátiyar loibolla dhakedde. Hátiyar logói, hátiyar loiyóre tuáñr ijjot tuñí basó, tuáñr farar fara tuñí basó, tuáñr somazor manúic tuñí basó. Ar zone basaibálla sai no táikko. Añára zodi yían zodi gorí faridde zodi óile, añárattún ar kessú gorá no foribó. Ehón añára zodi ara eri, fara eriyóre, dec eriyóre, ar mikká setel óibálla zodi añára zodi kucíc goridde zodi óile, rifuzi bonibálla kucíc goridde zodi óile, añárar honókkan thái asé? Nái. Toi yíanolla bóli aññí añár koumor fuain ziín niki ettótto dhuwáñola, kessú Malaysia aibálla ruwana lor, kessú Bangladecót zaibálla ruwana lor, óine? Ikká tikká honó mikká no zai. Onorá Arkanor zobinor mazé gulaf fúl fuitté dé, gulaf fúlor gujja tuaisó. Aññí honó aziya fáça galo hoóidde noó. Sogé deikkí de yían, hane fúinni de yían hoóidde onoráre. Onoráre hoóidde, ziyán niki hoór, yían sóiyi sóiyi bafe, ek zorabor, bec kom sára, golot sára, endilla gorí hoóidde. Onorá gulaf fúlor gujja tuaisó. Gulaf fúlor fata óile dóri faro no só. Thaim aigiyói de. Thaim aigiyói de, onorár sóru saman onoráre dito sár, no loile onorár kual onorá furibá de. Onorár kual onorá furibá de. Sogé dekídde yían aññí onoráre cíyar gorí diddi. Onorá Allar waste Arkanor zobinor bútore ziín niki nojuwan ókkol asó, iíne góromma bát no háiyo, góromma no gúnzaiyó, faramma adda noiddo. Tuáñra tuaisó zaga, honnót gilé añára cánti loi faijjum de, honnót gilé aññí uggúa sombotti zurai faijjum de, aññí haddháke gilé aññí uggúa sombotti ola, sombottir malik ói faijjum de. Yían onorá só, sai baade buzí faribá. Toi yíanolla bóli añár báiyaindóre aññí ebba hátot fót dóri hoóidde, añáráttu zodi mujahétor hátarot tíaite mone hoilé, añáráttu zodi suafor baki óite mone hoilé, añára zodi cóhidi mora moitte mone hoilé, añáráttu hámaka ham yíanor mazé muúmikká aiyóre añáráttu ham yíanor mazé tíya foribó. Already onorá zodi no tíaileyó, Arkanor azadi loibó Ruáingga koume, tíaileyó Arkanor azadi Ruáingga koume faibó. Ruáingga koume Arkanor azadi no faibó de noó. Tuáñra eén thaijjó néki? Moge loi félaiyé, Moge kanun bañdér, endila endila gorí. Yían Moge sópponot dehédde, sópponot ma hoódde. Moge fottónot koódde noó. Mogottu matát kessú nái de tolla. Mogottu matát kessú nái de tolla. Honó hálotot Moge Arkanor mazé tiki nofaribóu. Ó báiyain, yián aññí kosóm háiyoré hoi faijjúm. Arkanor zobinor mazé Mog zodi tiki faijjé hoilé, e Ruáingga koumottún basibár fon nái. Toi añáráttu basibár fon ekkán bái asé dé. Añáráttu kouwot asé, kouwot dola goijjí, añáráttu añárár kouwot loiyóre, añárár báiyaindór fúañti, añáráttu sát diyóre Arkanor zobinor mazé tíya foredde. Yián bái zani de aññí. Toi acá gorí de añár báiyain bóinain, fottí ekzone añár bidiyó yián fúniyóre, onorá ehsas gorí, honnór mazé gilé añára sombottí zurai faijjum dé, añára honnót gilé uggúa nami dami, Allar hañsé yó, duniyar uore yó nami dami uggúa manúic boni faijjum dé. Yián fottí ekzone tuaiyum bóli aññí acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yiánolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyó ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share.